Egala irote ekwaŋkiyo ikina telefona بعد يرسل لي بعض الصور أو بعض الفيديوهات، إذ tekwaŋkiyo ikina telefona, ñaro da tiñigi seche كمان. Lupwana kwaŋka go prinano. Go prinano, yer tirirola, na riraŋ rakkañ ŋayo, rari ñondor ñimuno na ñebjo, fa yer tirinano, rinano, ile duaŋ na ikan preth. Na gan ŋuŋ go blar man ŋer gidam. Na com gan ŋuŋ ger teŋa diola isi gidam, yeg can. Na kwaŋki kiwe kina telefona, kandra irdi, wala iŋwandr. Bizat la daŋe inano asan tan ro iŋwandr, fa agida bola tele inano. Wa kaman na tagi bola tele kan ciri doco, au, yani yelru ya alo, la daŋa kan kaman isi yid lugui na yid dupu, asan taro da totol wuruwano isi landrau. Landra irdi taban. Fa langili mumkin aboda tele fi iyano, mumkin aboda tele ñoŋano, au mumkin kaman aboda tol na inano. Langili te sadetien, lasa langalo ñakañ. ضمن من حاجات اللي عندي secret nain هناك. Fa lasa langili wekina te cugula. Ata au yagado, au yagado. Lasa langili werna cugula kañ, labanya gara. Au cugula lasa kañ. Labanya kaman ŋwana, ŋwana ŋlamu, au sarif, lona talang lekañ. Lubwandi da taw yagido, la kera no kañ taŋ kere tel jingwala, ŋwana taŋ solo, au taŋ sa tel jugula. Fa ataw yagido yani, ñubwana ñendri ñewi irnungi kendri hinak. Bizat ligi lewe inirtu, au lewe nayen. Asan ngin ŋan tiñ fona ña sulŋi, ñara ña sëdñin, ña mam ña ulŋi, atel dal ndranaŋ tugul ŋano, ña mñu ñaral sanaŋ tege, ñaral kandaca ansa, ain sanaŋ. Na kaman lupwana lasi makña, imarkña. Na lupwan kaman lasi ŋisia ŋir mukhtalif ŋwañano, ŋisia ŋen nain hinak ŋan ni tumi, yani mun wara ŋan ni tumi, agida turtuna boda te wara, yani ŋan na tum sinut ŋan albasl. Fa luna tengsi ŋa kal kañ lasa. Lasa urlia galanga illu angno kaman. Nangur silo na solo gerte ŋa diakal kasalia langalakal. Na gerte ŋa rakada ñola kaman gi ciur daliano. Au ke kiurali dide dile dun kaman au ge kwali yani. Ndak boda tukang kan ya nang ciurti. Ŋisi ŋa kal nangur ta min albatana na sa nangsi. Fa lupwana la mida kañ. La da illi sulu la ngari da kañ. Ida ilo dungu yangra. Fa nanyu pwana, yani, زي ما قلنا, rir la dungu rangra kañ wa nyuburo kinali yangura, mumkin apuga kilieri, mumkin idili yangena ngwanya yani. Wati nyuguchi.